Муус устар төрдүс бэһис күннэригэр Дьокуускай куоракка аан бастакытын саха тылын съеһигэр учууталлар, төрөппүттэр, общественность кыттыаҕа. Маныаха бүгүҥҥү күҥҥэ төрөөбүт тылы чөл хаалларыыга туох кыһалҕа баарый? Ити туһунан уонна төрөөбүт тылы оскуолаҕа үөрэтии тула Ил Түмэҥҥэ ырытыстылар. Төрөөбүт тыл инники дьылҕатын, кэскилин туһунан аһаҕас кэпсэтии киэҥ хабааннаах буолла. Тоҕус сыллартан саҕалаан кэккэ ситиһии баар, ону тэҥэ атахтыыр, туорайдыыр өрүт тэҥҥэ үктэһэр. Билигин даҕаны оскуола үөрэҕин тосхолугар наукатын чааһа баһылыыр-көһүлүүр, онтон уу сахалыы ситимнээх саҥа күлүккэ сылдьар. Онон оҕо бодоруспат, кэпсэппэт буолан ийэ тылыттан тэйэр. Холобура, Олимпиада буолар, буоламман үрдүкү класстарга эрэ буолар. Нянан бу орто сүһүөххэ хаамай били ылынар, туох эрэ хаҥаны билбитин тарҕатар кэмигэр ону эйгэтэ суох буолан хаалар. Билигин төрөөбүт тылы үөрэтиигэ хас чаас ананарын оскуола итиэннэ улуус, куорат салалталара бэйэлэрэ быһаараллар. Ол эбэтэр үөрэх кыһата ФГОС бэһис варианын таллаҕына эрэ тылга уонна литератураҕа нэдиэлэҕэ 5 чаас бэриллэр. Арай өскөтүн ыйааһын бэскитигэр математика эбэтэр саха тылын предметэ буоллаҕына, үгүс оскуолаҕа төрөөбүт тыл кэнники үтүрүллэр. Саха тылыгар 2 чаас, литератураҕа 2 чаас буолуохтаах. Ону биирдии чаас эрэ билигин бэрдэрэллэр. Ону олох ити аҕыйах. Оҕону оскуолаҕа олорор сирдэринэн ылыы өссө биир кыһалҕа. Киин куоракка үгүс төрөппүт оҕотун саха кылааһыгар киллэрээри ууга-уокка түһэр, туруорсар, сүүрэр-көтөр. Ол гынан баран бүтэһик уһугар аҥаардас оскуола салалтатыттан кэлэн иҥнэрэ бэрт кыһыылаах. Биирдиилээн оскуола дириэктэрдэрэ бу оскуолаҕа кылааһы аһаҥаспатын бэйэтэ быһаарар. Уонна алтыс оскуола онно холобурдуур. Төһөлөөх элбэх төрөппүт баарай, төһөлөөх элбэх дьон баарай, ол онно көрөн туран олох этэргэ дылы оскуолаҕа дириэктэргэ кэллэхтэринэ дириэктэр аһыллыбат кыайан диир, биһиэхэ биһиэхэ кэлэннэр төрөппүттэр баҕарбаттар дииллэрин итинник таһымнаах кэпсэтиилэр хомойуох иһин биһиэхэ бара тураллар. Хонтуруолу күүһүрдэри таһынан төрөөбүт тылы ситимнээхтик үөрэтэр оскуолалары өйүөххэ диэн төрөппүттэр учууталлар этэллэр. Маныаха анал программаны тобулуохха, агро-оскуолалар курдук үбүлээһини көрүөххэ диэн санаалаахтар. Бу сахалыы үйтэр-үөрэтэр тэрилтэлэргэ, оскуолаларга да буоллун, уһуйааннарга да буоллун эбии үбүлээһин баара эбитэ буоллар түргэнник көһө сатыа этилэр дии саныыбын. Үбүлээһинтэн улахан тутулуктаах буолуо. Холобура, дидактическай материаллар игин төрөппүттэр күүстэринэн оҥоһуллар үксүн. Аһаҕас кэпсэтиигэ маны тэҥэ үөрэх кинигэлэрин оҥоруу, саха тылын, литературатын учууталларын бэлэмнээһин, сахалыы бэчээт, көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэ туһунан киэҥник ырыттылар. Бу этиилэри өссө түмэн, муус устар төрдүс, бэһис күннэригэр республикаҕа аан бастаан ыытыллар саха тылын съеһигэр дьүүллэһиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Саха телевидениетэ, Чекускай.